Hello, good morning, guys. Kat anui te paguda, and we're almost ready. We're very excited. Yes. Woo. Come on, let's go. Yeah. Ready me, ready me. Hello, guys, ready me, me. Ready, Riders. Yes. Ready, ready, ready. Oh. Yo. Yo, man, come on. Let's rock. Oh, your outfit, your outfit. The female riders from Zeme Hill Rider. Tapat ze lamui da. Anui gu ride ne. Ya, tapat ze lamui de lei. Oh. Chalo, chalo, chalo. Hai mena. Anui gu vlog namai gu. Le kau kau ge te gu me anui update. So, anui gu bike ramme zai ge la da, anui gu rider team ramme zai ge da. Tapat gu da. Kami da. Tapat gu de lei, bazar ramme da. Okay. So, anui tapat ra ge ngka penui gari check tew ze la da. Gari mei se mei be ze penui ne check tew ze lamui da. Tapat te zene. Anui ta luang dai zene, kau gu mei be chi mak ka. Anui le gene explore tew gu. Le kui ge bam mengeu ria anui ta ku. Da ze nangnui haimena. Pi ze bam ra da, anui kau kau ta ka mei be ze. Dama. Anui ta ra lang ra be zene Hall of Fame, he ba? Yes, army gu cemetery. Army gu museum. Anui ta ku da. Chalo, oi, are you guys ready? Zeme Hills Riders. Woo! And here come boss. Excited for the ride now. Let's go and rock and roll. Zeme Hill Riders in Ladakh. Wow! Ani phone ye nang na. Ma de. Baba sara gari. Here comes Zeme Hills Riders. Anui Zeme Hill Riders ba wangchang da. Ai, War of Heroes, Ladakh. This is the Army Museum, and we have reached here finally. See, guys, the place is just wow, amazing, yeah. Hangkam da, the thing ramme da ni. Oh. Hingbang ga be ge kahegei de me. No oxygen here, no oxygen. Very less oxygen. We are facing very difficulties. We are facing a little bit problem in taking a long breath. So, like, hey, enjoying, right? Woo! Come on. So, anui ge Hall of Fame, the Army Museum, right? So we have reached here. Hello, YouTuber. Are you enjoying? Very much, very much. The weather is very good, right? Ai Hall of Fame bam ze. Saraga ko da. Ani ki kudang ka. Bilu zani. Photo ka makap. So guys, we have entered here. This is the Hall of Fame. This is the Army's, Indian Army's Museum. Nangnui haimena ngau lau de, anui pi reu da. Aida kun chu lak lak ze. Aida bomb. Saraga de. Aida history nia da. Ziempo. Wi Ziempo la ni. Ziempai, Ziempai. Wow. Katai. Wow, bulletproof jacket. Full shield. X. Wow. X. Kap gimi ram za da. Wow. Kap ku da. Nta kam da. War galleries, heroes galleries, souvenir shop. Oof. Soi dau. Wow. Soi de, soi de. Gimi ramme. Aida war, Pakistan na India me kare gene, Kargil war gene lu di ko de chani. Pakistan tai gene, machine gun da. Ma ka sana. Weapons of Pakistan. Aida rocket. Wow. See guys, RPG-7 rocket launcher control. It has a maximum firing range of 1000 years. Totally briefing किया। अब ग्लेशियर में हम लोग इस तरह कपड़ा पहन के नहीं जाता है। ग्लेशियर जाते समय इंडियन आर्मी की एक एक जवान पूरा इसी ड्रेस में जाता है, ऊपर से लेकर नीचे तक कंप्लीट इसका 45 kg wait होता है। कितना? 45 kg। ऊपर हम यही ड्रेस पहन के जाता था, मैंने भी यही ड्रेस पहन के किया, अभी भी यही ड्रेस पहन के जाता है, क्योंकि ये हमें बहुत वार्म रखता है। इसको हम three layer jacket बोलते हैं, इसका तीन लेयर होता है। ऊपर हेलमेट क्यों पहनते हैं आप लोग मुझे बताइए, हेलमेट क्यों पहनते हैं सिर के ऊपर? सेफ्टी। हाँ, क्यों पहनते हैं? क्यों पहनते हैं? एक तरफ से ठंडा नहीं लगता, वो भी ठीक है, बट वहाँ पे एक्चुअल में क्या है, हेड प्रोटेक्शन के लिए। बर्फ गिरते हैं, आइस गिरते हैं, उससे थोड़ा बहुत प्रोटेक्ट हो जाए। He's talking about the Kargil war. एक दूसरे ध्यान से सुनता है, इनको डिस्टर्ब मार जाता है, ठीक है सर? बातचीत तभी करना है, मेरे को कारगिल वार समाप्त होने के बाद। आप लोग को कोई चीज समझ में नहीं है। भारत माता की जय! भारत माता की जय! भारत माता की जय! भारत माता की जय तो आप लोगों ने बहुत अच्छा पुकारा है, मैं भी समझता हूँ, लेकिन ये भारत माता की जय पुकारने का ये तरीका नहीं था आपका, ठीक है? Hi everyone. So we just exit from Hall of Fame, and there's the cemetery. Like, all the Jawan out there, Indian Army salute to you guys for your sacrifices, everything that you have done for your own country, just for the sake of your country. You are amazing. Salute! And I'm here. I think this cemetery. Seriously, this much grave. But the things, guys, see this is cemetery. Oh, ada rong na. Kargil war ne chai me le ni gu rau dai da. Ba, sara ga da di beta he. Uni zero kam ala ni gini. Zimena pechang mene ge chakeu kamai di beta. Hello, Zeme Hill Riders. Are you enjoying man's trip? The rider. Ba ki ge zimna chakeu di mei. Be chu ze chi bam ra kai ko da. Ka example anui Nagaland le Kohima War Cemetery kai gum. Yes, yes, yes. Anui ne ndai ki re ga. Ka tew ni be, ta kedi tew ni ram he. Chakeu di me zi lei ne kai ko da. Na ke ka wang chang kam la le stu che view te le da. Anui ge Zeme Hill Riders he. Gum ze anui Kargil ge wang chang anui gum ze. Anui gu letter kat he. Ki ke ke na zeme ka de ka lei. Suman me wang me lei lei ke rang zi ne. So, anui roi be ze, aige kawai de li te le do. Ka ro. So, this is it for our Indian Army, and we have written a few words for them. Let's go. This is the letter, a love letter from Zeme Hill Riders for Indian Army, and we came here and we really get the opportunity to witness how our Indian Army has really laid their life and sacrificed their life for our nation. So we really love this, a love letter, all the Indian armies. Thank you. We love you all. One more. Come. Yes, we are posting this. We witness this, okay? From our hearts. Anui hai menang ziegene ge roi de lei, be che de ni. Anui Zeme ram hang ziegene anui ne Indian Armies tu. Anui gu love letter te zai ge roi de ka de lei. Anui gu tu history ge gu tu de lei. So, anui gene ngai dai de lei. Na za ngai tat pat ze bang kat kat tat de da. Anui bang kat kene bam bam ra mak ka ze. Tat ze anui ma ba bam me explore te de lei. Come on, come on, come on. All the riders. Yo, yo, yo. Let's go back. So guys, anui, ai Kargil War gu cemetery gane. When? Anui ngai da. So gonna go to the another spot. And we have enjoyed here. So good, all the riders are here. So guys, we really enjoyed. Anui aigene mak da bam tat tat da. Aza nangnui pi bam lau za. Are ta ngia da ni. Sara ga da. Nice spot. Pala, pala. Today, don't. Are you tired? No, no, not at all. No, no. Ramatake! Are you guys ready? Okay. Chun, tepe da. Gotta move forward. Next destiny. Next destination. So, safe journey and safe travels to all the riders. Bapang, kachibe ngawai de kam lum cham chi ta ni, chi nai bapang kaneng ngau da. Subscribe, please. Only your turn. Di bottle de kelua. So guys, anui ka Magnetic Hills te bai gu da. Zeme Hill Riders ngau ngai gu da. Go, go, let's go. Go, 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 go. Chalo, nai. Anui Zeme Hill Riders, I guess, Sahib Gurudwara Pathar ge wangchang dai de lei. Bam ze nei kesang. Anui nung ka pebram ze Magnetic Hills da. Ka anui. Cho, cho. Ai, sai be keu. Zeme Hill Riders kia gu bike ram da. Ngai dai da. Anui Gurudwara ge chain explore tew ga lu ze Sangam kacheube bam ta dai da. Magnetic Hills kacheube ze ni. Program chu rang gu de lei ni. Ning dau lak ti be he. Anui ne, agene photo gene ma gum ngau mak ka. Pelam tak ta di kau dai de. Di lu, ti lu, kedeirei pelam tak ta de. You guys enjoying? Okay, all the Zeme Hill Riders, let's go up. Ha? Anui ge di ziegene ka flask ke dui lumbe kaibe ze sak ku da. Pegum se. Oh, where is, oh, chena pegum se. So, le hong de le. Lang de le kiang ani. Petum na pi viewpoint. Geni, Gurudwara gu Laini Pathar Sahib. Kedei tumra be ning dau lak e. Magnetic Hills tai de. Anui ngka ge Gurudwara Pathar Sahib ge cha sak ku da. Anui gu fau si ku ram la lai ge. Dam la ni. Ane cha sak kai lu ze ta de da. O chena rai re. Pa ba ma ka wa. Chone chine. De, ine, ze, se mak la kane. Name, na poi, na bam chong mo, wa. Oxygen na ga ga de. So, oxygen ga. Cha sak lei de. Cha sam sak se. Cha, ai de, oh, sa dai. Ai po pe ze. Oxygen level me na, kus, oxygen level la, ni so na na. Gurudwara. Ha? Gurudwara Pathar Sahib. Gurudwara. Bam ge. Free. Free ne hai na tourist men chu cha kan zi ko da. Kebeu ram du kai, elaichi ram du kai, sai. Sikh Regiment bo na cheu ko. Sikh Regiment bo na. Oh. 325 Sikh Regiment bo na. Okay. Tei ko. Theek hai. Indian Army. Toilet kam sima. Simak ma. Nang Nagame, nang Nagame sai nang Liangmai le. Hau gai de, hau gai de. Sara ka nya le ni actress ba nga ta sang la. Liangmai let kam kai lo, pa bo. Nani kam si. Nang Nagame sai na. Liangmai let kam si ra boy. Liangmai let, Zemai let, Rongmai let. Kam si ra nang e. Now we are moving out from here towards Magnetic Hills. That's bad jai gudo. Anui kachunwa ge. Oshena. Hello guys, are you guys enjoying? This is Sangam Viewpoint, guys. Yeah, we have reached Sangam Viewpoint. See the magnificent hills, the views. God's creation. We're going down. Oh. Woo! Sangam Viewpoint tong da. Ala Sangam Viewpoint. Sangam Viewpoint da. Welcome to Sangam. This is the way to Sangam. Yes, way to Sangam. Wow. Crazy, man. This is, finally we are in Sangam now. We have reached Sangam, Sangam. Oh, Lamborghini. Bikers are here. Here at Sangam Viewpoint. This is the Sangam Valley. See, woo! Amazing, amazing place. Wow. Bam mi ba sara da. Te, nang experience de kum se, ngkare ge. It was very good, very nice. I sang de lei. Sa sa tai se. Le du. Ning dolak ti se. Lifetime to यहाँ में तो बैठने बहुत मुश्किल हो। Sara ga di se. Pene view, zame. Zame. Anui Zeme Hill Riders bo, Sangam Viewpoint, Sangam Valley. Ti chung de. Ka ni photo lu ni lu. Video te le me te le, reels te le me te le la. Enjoy te bi da. Ara la bam ngoi ba. Anui wi, pem neng ki gu ni. Ke ke la, photo lu neng ki gu ni. anui ge valley ge chang da. Age ne hedui du lamui. Age Sangam kacheu lam dai. Chita de. Zo sak de. Bikers me leine lam dai ge. All the bikers are here. All the bike. Kilu ze hedui ge ntai solo ke. Chalo, bro. You're enjoying, right? Yeah. Oh, bro, he's from Hyderabad. No, I'm from Bihar. Oh, Bihar. He's enjoying a lot. Yo, man, guys, this is really amazing. Beyond our expectations. Bam ibe he sa dau lak ti ze. Kau tum ai ga ni, ma gum hu ma kana ka sang sa ga. Kuku sa ga. Adui ke ma. Hi, Zeme Hill Riders. Dui ke mi ko. Hi, Zeme, female Zeme Hill Riders. Dui ke mi ko. Ai, apa gila ni? Nang bike tebe ngau lu mi lung chang sang le. Apau dui e. Apau dui e. Cho, cho. Apau dui e. Second minute pere mi ba. Dui ke mo. Che, let me touch. Wow. Dui ke ba. Valley ge nang ke. Ha. We, mountain nang ke be dui dai da. Ha. De ne. Ar ga la, ai da. Ai da, ice dui nia de la. Dui pu le ma he. Wi la ma dui pu ni. La men zai ni. Pu difference. Zeme Hill Riders kian chok te sang da. Di reels te mete photo kam kap. Sarga la ni. Sarga la ni. Zeme na plan tak ta de. Tourist ko ni. Reels te leke mi ni. Reels te leke ze. Pa videographer te ni wai. Videographer te da. Lei kam di ko da, ni rider team bo lei da. Ai, team mui di ga he. Team mui di ga he. Lei ka sang ko ra ni. It will take time here to Are you tired? Not really, I'm having full fun here. So no more headache? No more headache. No more dizzy. Everything is fine, just energetic, energetic, energetic. Ah, that's good, that's good. Mi ko du gau mi da ge ne. Oi, Papa Rani. Okay, let's do. We're So guys, nui ta dai gu da. Sangam viewpoint valley sau gai lu zang ka. Nui go on a way riding back to all these mountains, and then the next stop will be our hotel, right? So guys, we'll see you guys out there. We'll have lunch. Yeah, we'll have lunch, this and that. If possible, we'll capture. Raga, raga, pite dai da. Hey, rider. One petrol pump is there. I'm not rider, I'm a princess. Kedei re peli di da. I di da, i di da. Share your today's experience. Lifetime experience, you should visit once, but get, na sia, ye ge wang ale na chilu sia, re ge, ready. You ready? Chikne give up te kuma. Chike give up te ni da, te ni da, te ma na. Mi dong ga di ba ning dau lak di be. Ngau i be ra pa chiam ze ngau gu de lei. Chigile, chigile. Chalo. Tadai gu da, anui aigene. Hang dai ze, wi, viewpoint ke gen tau lu, ze te te da. Fighters. Fighters. We all are driving towards the group driving, group driving, group driving. We have first spot. Bungee jumping, bungee jumping. Bungee jumping. Are you happy? This man, finally. Who will try first? I will try first. So all the riders are here. We are here for what? Bungee jumping. Bungee jumping. Yes. Okay, are you ready? Let's see. Bungee jumping tew ra hangge hamena decide tew ze lam re. Riders me leine he. We all are deciding whether we will do the bungee jumping or not. So it's kind of risky, but still, let's try. So as we are here for the adventurous trip, we don't want to miss out the things. So, anui tew gu da, aigene pe pui da ni. Bungee jumping tew gai lu ze. Ang dai gu da. Sa, sa ra gai zoi ba. Wow, bungee jumping bam gene. कितना लेते हैं इधर bungee jumping? ये। Price 4000. Wow. Down हो गया अभी। Chang, season chang करना। Dai. Oh. Ma zai re. Chana chang medai. Ke ke. Bungee jumping de hat chang medai le sui. This 4000 rupees for, like, bungee jumping bam dai de le. Bucket nsak rang ge chang, chang medai. Wow, wow, wow. Tingkai ne lei di sui. Woo, bungee jumping bam. Bucket. Teme, teme, chang medai chang ke ke. Te hing lei. Te hing lei si, te dei se. See this. Prevention is better than cure. Woo! View, man. Are you enjoy here? Be careful, be careful. It's very deep down. All the riders! Yes, come on! This is the viewpoint here. Wow, amazing viewpoint. Nade, wai? Kau ne dak tu ah? Mat tu ah? Le ne ma, na te re pa so. Le kam ni ku da, le ne tak te re da. Let's go. Riders kia. Nzei bi di ku da. Le market kia. Tak te wai lu. Ka tak te re. Nzei di ku da. Hotel peu ze, peu ze la re da. Le market ni. Wang dai lu ze ngka le market ke te ra la. Aya. Nice, yeah? Nice market, na? This is a fresh apple. Oh, it's so red. We will come and buy. 150, huh? Huh? Per kilo is 150. I like it, 150. Yes, 150 per. It's good, yeah? Looks nice. How much per kilo? Kilo में कितना? 280, okay. आपका earring बहुत सुंदर लग रहा है। आपका sunglass भी आपको matching कर रहा है अभी। Hi, guys. We have reached Leh town, Leh Bazaar. And now we are driving back to our Paise, traffic hung di da. Opai ka da. Naga Zeme, Zeme Naga Heroes Riders. Wangchang di da. Oh, wangchang lu, wangka. Lei kasang di da. Rest te gu da. Chalo. See you guys. Uda. Teki mi da. Lei de mei. Ma, mai ka che ko, mai ka. Mai a te mi da, samai sa te mi da re. Da namai gu vlog sang ai gene lui du da. Nangnui haimena chu tua da, nangnui gu support pe ziegene namai anui namai aige tat chang lu ze anui namai tat ra kaning de. He. Anui ne kaningbe sone i ze tat lu wangchang de lei. Ngkane anui du WhatsApp te, brush up, fresh up te lu ze. Tak te wag lu ze. Zei gu de lei ze. Nangnui ze rang de lei. Lei sang da ni. Chao Chen, you wanna say anything? Thank you so much, guys. Mai gu experience a, ta to bai. Thau mi de bai. Tege, penui le vlog se ngau kham lu da. Dam de ga. Chalo, chalo. Chumai na ai soi be valley ge ta lu za.